A hi Vatsongo va ka hina i Manyangatsi tikomisa. Loko u ri se subscribe, ni kombela u subscribe. Se namuntlha ni famba na nkambi kumbe i nsini kumbe nkambi. A ni swi tivi ku mi ta swi vekisa ku yini. Mi la rin'we. Sweswi a mi lava ku swi vekisa swi vekiseni swona. Famba na dikambi ke. Se a ni famba na Oscar Makamu. Interview ya namuntlha, as you know ku hi tshame hi endla yin'wanyani yo mayelana na riendzo ra vona. Se namuntlha hi ya vulavula hi album leyintshwa. Leyi ha ku humaka. Yi before hi nghena ngopfu ndzeni, yi famba njhani? Okay, album yi le ku tirheni swinene. In 3 days a hi xavisini 300 copies, so yi le ku tirheni swinene. Na sweswi ni vulavula, ti-CD leti nga tlhela ti tsema kambe ti herini. Ti herini. So yi le ku tirheni. Se online yi famba njhani? Because ni realize ku na le ka iTunes, kahle kahle hinkwako yi kona. Ya, online na yona yi busy. Okay, hi nge se za hi yi langutisa yona ku xinkwa xi kona na, mara yona yi busy, yi tikomba yi ri ku xaviseni swinene. Se in terms of maxaviselo, mi twa nga ri corona yi mi bayizisile na ku endla album? Mi twa nga ri yi mi bayizise nyana kumbe mi zame ku tirha tirha around yona? Hi zame ku tirha around yona. Yona yi nga va yo hi bayizisa ku album a yi fanele yi hume hi month end ya June, so yo hi bayizisa for nkarhi nyana, mara yona a yi zangi yi endlela nchumu, a yi disturb-angi nchumu kahle kahle. So loko mi endla album leyi, la ku vulavula hi leyiwani specifically, loko mi endla album leyiwani, mi ya na tinsimu hinkwato ti ri mi ti tsalini, mi kha mi swi tiva ku leyi na leyi na leyi, ivi na ku va na timhaka to hlamulani yaleyo, I think ti ta leha ngopfu. Okay, loko ni ya studio ni album yi helini, ni fika ni hlawula ku ni ta tirhisa leri na leri na leri. So mi determine njhani ku leyiwani yona yi nga ta va a ni ta ku yini, vito ra album, ku fana na Kula Swo Vava, mi swi tivise ku yini ku leyi swa boha leyi? Ku Kula Swa Vava normally a yi nga ta va title track. Ko va ku yi ve title track cause yi rhange yi hangalaka video, vanhu va ku a yi vi title track. Se vi ni landzela leswi vanhu va nga swi vula ku a yi vi title track, se ni endla leswiya. Album a ni ta ni yi thyi ku yo Xiyedzi. Xiyedzi ne? Yeah. So a hi yeni studio. Se a hi ngo mi famba na tinsimu mi ti tsaleni. A ni loko mi tsala mi va mi ri wexe kumbexana un'wana lava ku mi pfuneta, mara va mi sure va va nga ri kona? Yeah. A ku vi na leswi mi ngo loko se mi ri studio, loko mi kha mi recorda, swi tlhela ku swi fika swi tlhandlekela la henhla? Because ni believe ku mavoko mambirhi ma tlula rin'we. Ni vula ku hi kwihi ku cinca loku fika ku va kona loko ku ri risimu mi ta mi ri planise leswi, mi fika mi ri cinca kwihi na kwihi ku ya hi leswi mi va ku mi hlanganise swona studio? Ku hala lexi fika ku cinciwa loko hi fika studio, tanihi ku risimu ri ta ri helini, a ku fiki ku cinciwa nchumu, ku ngo ho no fika ku ngeteriwa swo karhi. Mi ri bisa sweswiya. Yeah. Se ni twa album leyi, tinsimu ta kona ku na mi kuma ku tin'wanyani ku chayideliwa vavasati, tin'wanyani se ti chayidela vavanuna. Mi cini xi nga mi khutaza ku mi zama ku a ni lembe leri a ni biwa vavasati ntsena? I ku ni tshame ni twa, ni tshame ni endla interview yin'wanyana, hi yindle swin'we, mi ku ni busy ni chayindela vavasati. So a ni ringesa ku kombisa ku a hi timhaka ta ku ni chayindela vavasati. Lexi nga kona i ku lava ku ringesa ku balance equation kahle kahle. That's why swi vi hi ndlela yaleyo. Mara mi ni twa mi vavisile la ka timbyana, mi dyise team. So ti ti tinsimu letiwani ta swicelwa, ku na tinsimu ta swicelwa, ku na buku ya vutomi bya mina. I swilo leswi kumbexani mi nga ta ku loko ma ha kula mi hlangana na swona, kumbe i sweswiya swo kahle kahle ka album leyi? Ma ni yi vutisa kahle, ka album leyiwani hi tihi tinsimu leti mi nga ta ku out of letiwani ni relate nyana, swin'wana ni hlangani na swona? Na swi lava ku xi hlamula, mara Chavi. A ni chavi nchumu. Ko va ku okay, buku a ni ri ni relate-ini, ni fika kun'wanyana ni huma ka swona. Wa kumbexani mi chava buku medeme loko yi vonile? No. A mi chavi swona? A ni na problem ya vona. A ni na problem ya munhu kahle kahle. Ni relate-ini. Ka buku ne? Yeah. So tinsimu ta ku fana na leriwani Xiyedzi, ro leriya ro valungu va vona i wheelchair ne? Yeah. Mi va loko mi kha mi tsala nsimu, a hi ngo sweswiwani mi lava fika mi yimbelela hi rirhandzu, i yini lexi xi endlaku ku loko mi yimbelela hi rirhandzu na hina hi swi twa ku hamisa loyiwani u in love? Mi va mi ri ka feeling liya kumbexani mo tiveka kona ku hi ta kota ku swi twisisa? Okay, loko manyangaza a ri ku vavisekeni, ni mbala manyangaza. Ivi ni teka ku twa ku vava loko hinkwako se ni ndla nghoma ku nga ri mina ku ri mi manyangatsi. Okay, so loko na That's why swi fanele swi fika swi va hi ndlela yaleyo. Loko ri fika ka n'wina ri mi khumba, ni va ni mbali munhu lowu vaviseka. So a hi ku ni va ni ri ku vavisekeni. Okay, that's great. So ka album, because ku na tinsimu tin'wana na swi na a swi twa ku sound leyiwani nga ri yi inspire hi huma swa this and that. Mi se swo va ka n'wina se ni kumbe na loko mi kha mi swi yimbelela ma swi twa ku hayi man, kumbexani va mi hlekete macho, kumbexani se swo ti endlekela. Mani ku swo ti endlekela, mara ni lava ku mi ni basisanyana kwalano, a ni koti ku swi twisisa ku ni hlamula ku swo ti endlekela kumbe njhani. Loko se swo va ka n'wina ku loko mi yimbelela tinsimu tin'wani hi kota ku ti relate na ta. Oh, okay, sweswo vhele a hi ku loko se ni yimbelela ni va ni hlekete munhu wo karhi. E-e. Se swo Swo ti endlekela kahle kahle. So sweswiwani ne i cini lexi mi twa nga ri kumbexani xirhalanganyi xikulukumba ka album leyiwani, kumbexani xi nga endla kumbexani xi handle ka corona ni ya corona se hi Ni na yona. Corona yi- I yini lexi mi vona nga ri i xirhalanganyi xikulukumba lexi hi hlanganaka na xona a CD leyiwani handle ka corona, lexi hi nga hlangana na xona before na sweswiwani mi swi vona ku hayi man, i nga ri ka ha na problem ya? Ka this album a ni voni problem ya nchumu. Voni problem ya nchumu. Pfumela, loko swi loko se yi famba hi sikisi mos. So ni ta va kha ni ta hi tinsimu hi tinsimu hi tinsimu. Loko mi yimbelela tinsimu ta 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 to fana na ta i n'wana wa mina xi ta mbala thele xa ha ri ntsongo, loko ku na marito man'wanyana loko mi ma vula ni minkarhi yin'wani ni pfa ni posa ni tlhela endzhaku se ni swi twa ni se ni swi twa ni nga mi swi veki hi ndlela ya mafenya, ku fana na ku n'wana ka xi ta dlaka thele xa ha ri ntsongo, ivi ku va na rin'wana ro ti ni teka ti ri onge no loyanyana. Ti ri ntlhanu. Ni vula ku swo va ndzeni ka n'wina kumbexana mi va kha mi swi twa ku lawani you just want to. Okay, loko ni endla risimu ni un'wana na un'wana u fanele a hlawula leswi a swi lavaka phakati ka rona. Lero loko mo yingisela rin'wana na rin'wana ma kona mafenya. Ku na fenya, ku na dyondzo phakati, un'wana na un'wana u teka leswi a swi lavaka phakati ka rona. Ka tinsimu ta n'wina mi endlela hinkwaswo. Ni endla ni kha ni swi vona ku ni endla yini. Se ku na swin'wana ni nga swi vula loko ni endla review. Ni twe i nga ri kumbexani ku na risimu leriya ra ro rhukana va yisa lavaya va tikuma ku va kha va rhandza n'wana wa rikwerhu. Ni vula ku i cini lexi va ku xi mi khutaza ku endla tinsimu to fana na teto? Okay, ku na vana lava ha kulaka, va nga twa i nga ri i vutomi lebyi faneleke byi hanyiwa kumbe hi leswi endlekaka. A ni ringeta ku va tsundzuxa ku loko ku ndliwa misava ku ndleke yini, van'wani na bibele a va yi tivi, va ta heta va nga ha yi tivangi. So a ni ringeta ku kombisa swona leswi Ku loko ku ndliwa misava ku ndliwe n'wanuna hi ku a borheka, va n'wi ndlela n'wansati, a va n'wi nyikanga byala ku a susa xivundza, kumbe va ku Jacob famba mi ya pfa mi tlanga ncuva, mi ta pfa mi tlanga muravarava, va n'wi nyike Eva. Ku komba ku ri yini, n'wanuna na n'wansati i vanhu lava faneleke va hanya swin'we. Oh, se mi vula ku la loko ku ve mi tsakela kambule. Loko mi tsakela kambule swi vula ku mi lwa na bibele. A hi ku kumbexani mina kambule sweswiwani na push and the music wa n'wina ya wu rhandza. A mi chuhi ku vahisa lava ta vhe va ku hayi swa ta wa swi ka hatlangi because a nga hi twisisi. A sweswo a swi ni chuhisi. Loko ku ri ku na mhaka ya Xikwembu a va na mhaka na yona. Swi komba ku u ta va kha holova na mina na bibele, cause mina a ni ringesa ku Se sweswiwani ne hi lava ku van'wani ve ri loko me ni tshova tinsimu ta vanhu ta artist, ni zama ku hlamusela ku yi vula yini, va tlhela va ku na hemba, ma swi twisisa. Se namuntlha na ku va swi twa hi nomo wa artist. Ku na risimu ra valala lavantshwa va tshoveleni rona, a mi zama ku kombisa yini? Okay, a ni zama ku kombisa ku u nga va u ri ku tikeriweni, i famba na vo valala valava kusukela kwele vutsongwanini bya wena, i tikeriwa i ri na vona, na loko u humelela tanihiloko u kha u va khongerisa masiku hinkwawo ku a va ku voni ku humelela ka wena, loko se u humelerile a wu to tshamela ku va khongelerisa, se u fanekele u va a va fi valala va mina, cause loko se u humelerile wa ha va khongerisa futhi va tala, u ta tlhelela ndzhaku. Okay, a hi yeni ka loko no va n'wansati, loko no va n'wansati ya. Okay, liya kahle kahle a ni ringesa ku kombisa mahanyelo lama munhu loko a ri vukatini a faneleke a ma hanya, ivi ni ma teka hi xivumbeko xa mina, cause ku byela munhu un'wanyana ku hanya so hanya so. Ingaku swa tikanyana mara loko a ku ri mina so munhu un'wanyana swi vula ku yini u fanekele a ni mbala a hanya vutomi lebyiya loko a twa byi ri kahle. Okay, a hi emahlweni. Xinyedzi swona? I xiyedzi, hayi xinyedzi. Ndzi tshama kha ni endla mistake. Xiyedzi. Xiyedzi i tshoveleni rona xiyedzi ya. Xiyedzi hi vulavula hi xinyami, hi ritsande leswiya swa ku vhele hi maAfrika ha swi tiva ku na timhaka ta vusiku ta ku loyaloyana vhele mo hi vekisa sweswo. Xiyedzi i xinyami kumbe ritsande leswiya swa ku loko mina ni ku nyiketa CV yi nga CV ya mina, loko va yi langusa va kuma ku a yi tsariwa nchumu, ende a hi ku a yi tsariwa nchumu, swi le matihlweni ma vona. Ma fika ndhawini ya ku fana na vo Malamulele, u kuma ku loko mi langusa a mi swi vona ku mi le kwihi la mi nga kona, mara ndzhaku ka nkarhi mi swi vona, ah, mi le ka Malamulele. I xiyedzi leswiya. Okay. Yeah. So laya mi va mi kha mi A ni ringesa ku kombisa ku van'wanyana ho tikeriwa ku kuma mintirho, mara a hi ku a va hi voni, va hi vona, mara loko se va fane va qacha hina van'wanyana a va ha teki yena munhu luya. Ndzhaku ka nkarhi va swi vona ku ixi Manyangatsi hi ye a hi lavi yena loyi, hi nga n'wi teka a ka ha ri yena, cause loko va fika laha a va n'wi vonangi loyi a va n'wi vonile, va fike va vona luya un'wanyana munhu. Yeah. So a hi yeni ka vana va sesi man. A mi zama ku kombisa ngopfu yini laya? Vana va sesi ni suka kule na byona vana va sesi. Byo khale ka ku hlupha. Se vana va sesi a swi ta ingaku swi lava ku cinca, se mara na swi vona ku a ka ha ri na ku cinca, se swo nyanya swi busy na vafundhisi va vahlapfa. Kahle kahle laha a ni kombisa timhaka ta ku vanhu a va ringesi ku tirhela, ku nga ri mhaka ya ku loko se va vona nga ri kereke hi yona yi nga endlaku ku va tlela va dyini, a va ringesi ku ti tirhela, va nga chavi ku tirha vanhu ivi va endla timhaka ta kereke. Oh, se mi vula ku va nga endlisiwi hi Ku na vana vo tala va endlaku timhaka ta kereke, va tshikaku timhaka ta ku ya ku tirheni loko va vona ingaku swa xikolo swi va tsandzeni. Swi nga va swi nga va tsandzanga kahle kahle, ku na ku chava ku tirha kahle kahle hi jikela kerekeni. A hi nga nghozi. Okay, nghozi hi leyiwani leri ka nkarhi wa sweswiwani ha tikuma hi kha hi rhandzana, swi tlhe swi va kahle, swi saseka. Ndzhaku ka nkarhi loko se mina mi ta va mi hambanile, wa swi kota munhu ka ku pfulela case u n'wi pfinyile ende va ta ku khoma. So a ni ringesa ku pfula mahlo ka vana lavatsongo na hina vatswari ku loko ku ri ku u na n'wana wa wena a nga ka timhaka ta marhandzu, swi kahle ku swi va kha swi tiveka, not ku ri swi endleka kwele xinyamini swi helela kwele xinyamini, cause mundzuku swi nga ha endleka mi twa ku n'wana wa wena u pfinyile and mi kuma ku a nga pfinyangi hikuva xitori a va xi tivi. A va xi tivi. Yeah. So loko mi tlanga music mi kha mi tlangela ngopfu yini loko mi expecta ku, cause na swi vona ku each and every song va mi kha mi addressa mahanyelo mo karhi mo karhi, mi va kha mi expecta ngopfu yini kahle kahle ku cinca ka kona, mi lava ku cinca kwihi ka community kumbexani ka vanhu lava mi va hiselaka music? Okay, ku na vanhu van'wanyana a va na nkarhi wa ku tshama na vana va vona ku va dyondzisa hi vutomi. Swin'wana a swi dyondzisiwi na exikolweni, mara loko a yingisela music wa gina u kuma swin'wana u nga hanyaka hi swona. I ku ringesa ku endla vutomi byo antswa ka lava nga ri ku na ku va na vanhu vo va pfuna. So album leyi ku ya hi laha, cause ni vo nga ri hi one yo yi nga reacha ngopfu vanhu ku ya hi leswi mina swi vonisaka swona, cause na yi twa everywhere la ni ya kona, se mi vona hi nga ri yi le ku mi tshineteni na laha n'wi a mi tsakela ku fikelela kona music? Ko va hi ku a ni swi tivi ku ni ya kwini, ni ta swi tiva loko ni ta fika, so a ni nge vuli ku ya ni tshuneta. Xitwe xikonyalota. Okay, a hi ma marito ma a hi nga yi lehisi, va nga ta ka va nga voni hinkwayo. A hi ma marito lama mi lava ku byela vaseketeri va n'wina na lava kumbexani va nge se tshama ku va yingisela music wa n'wina, va lava ku yingisela sweswi, hi ma marito lama mi nga va byelaka wona? Okay, i ku lava nge se tshamaka va yingisela music wa Oscar Makamu, music wa Oscar Makamu a wu nga hlamba u khavhara munhu un'wana na un'wanyani, u xisiwana, wa xifumi, lontsongo, u lonkulu, wa swi kota ku va u yingisela, so mi nga chaveni ku yingisela wona, tlhe mi sapota, mi subscribe na channel ya Manyangatsi. Ah, na ya Oscar Makamu. Ah, se ti-CD va ti kumisa ku yini? Okay, ti-CD ti kona, ta kumeka 073 902 5578. Then loko mi khomi nambara yaleyo, ni ta kota ku va ni mi rhumela sayiti leri mi nga ka rona, mi kota ku va mi kuma CD. Okay, ayi ayi, mi nga rivali ku subscribe xa ayi ayi. So na ku na issue ya ku ti-voice a ti fani ka album, se yi kona na le ka Facebook yi le ku rotate, so a ni swi twisisi ku n'wina tanihi n'winyi, n'wina ku nga n'wina mi sumaka, mi hlamula njhani ku why swi va swi ri taniya, kumbexani why va twa nga ri swi taniya? Okay, i ku ngoma yin'wana na yin'wana yi na mudi wa yona. Hi ku ya hi mina, ni nge cini, ni nge yimbeleli hi voice yo tsaka ka risimu leri ni nga ku vulavuleni ka swo vava. So ngoma yin'wana na yin'wana yi na mudi ya yona, and then if wun'wanyana u twa ingari ku nga va ku ri ku feyila ka producer kumbe njhani, no, a ku na ku feyila ka producer. Loko ku ri ku feyila ka producer, swi vula ku engomeni yin'we a mi ta fanele mi twa ti-voice tinharhu. Verse 1 yi tlanga swin'wanyana, loko hi vuya ka verse 2 a ya ha vulavuli, so ku a ka ha tirhangi yona voice liya. So loko ku ri u kha u twa voice yin'we ku susela ka track 1 ri za ri ya fika makumu track rero, swi komba ku a ku na mistake. Hi leswi ni ngo swi planisa xiswona. Ku risimu ri fambisa swona. Ku ri fambisa xiswona. Na album hinkwayo mi nga yi kuma, rin'wana na rin'wana ri na voice ya rona. Oh, se ku va ku ri art leyi va ku yi vangiwe to mi yimbelela risimu ra Mi yimbelela njhani, risimu ra ri planisa ku njhani, yini. Swi planisi ku yini, not ku ri producer yi va yi kha yi feyila ku hayi, a wa ha tirhisi yo voice liya, a hi swona. A hi swona ne? Yeah. Ni hlamulekile genge. Hayi, okay, xivutiso xa mina kahle kahle i ku ti-track tin'wana leti nga ka matsalelo ya track tin'wana la ka album ya n'wina leya sweswi ne, ti yelana na mavito ya ti-track ta ti-artist tin'wana. So lexi ni lavaka ku vutisa i ku mi yo teka hi ku swa yelana or hi mhaka ku n'we mi vulavula hi swin'wana ku va mavito njhe? Like, okay, ni ta mi kombisa hi buku ya vutomi bya mina ni ku na ti-artist to fika ta yi two ti nga yimbelela hi buku ya vutomi, like something similar. So matsalelo lama ma suka ka n'wina hi ku mi vo mi inspire those people or swi suka ka n'wina, like mi yo tlamba njhe? Okay, i buku ya vutomi bya mina, mara a hi ya vutomi bya mina, i ya vutomi bya munhu un'wana na un'wana la nga hundza ka situation yaleyo. A hi ku ni inspire hi munhu wo karhi. A-a. Track ya two la na i question leyi fanaka ya vavasati tihosi, yi kona artist ya mo fana swivongo, mara ku tlhe ku fana na mavito ya ti-track, so No ni lava ku pfumela tiva ku ku ri no pfumela ku leswi nga ndzeni a swi fani. A swi fani ya. Mara ko va na leswi ntiyiso yelanaka. I ku vavasati tihosi. Then yo hetelela na yona yi yelana kwalaya i timbyana, yi vi huma hi 2015 ka artist yaliya, na yo ba track ya timbyana, mara a swi fani. So ni lava ku vulela ngopfu hi matsalelo, loko mi tsala nsimu swi va kha swi suka kwihi kahle kahle? Ku tsala, mi vula hala ka mavito? E, ka mavito ngopfu. Vito ra risimu ko va ri ko va vito njhe, na ku va yi huma yi ri track 1, track 2, swa fita hi nga zi hi vekela na vito. Vito ko va vito njhe, ku mi swi kota ku swi twisisa ku track ro karhi i yini vito ra rona. Vito ko va vito njhe. Ri ngo thyiwa. No twisisa ku tinsimu tete hinkwato leti ti relate ka vanhu van'wanyana va nga tshama va vulavula swo karhi ni hi mavito malamo, a swi fani leswi nga ndzeni. Na xingwavila. Ni vula ku kona ka artist yin'wana, mara yi ri n'wansati. Ene a swi fani leswi nga ndzeni. Ni vula ku Xitsonga i Xitsonga xexi hi vulavulaka xona hinkwenu, mara leswi hi nga swi vulavulaka ku ya ka hina hinkwenu hi nga na mavito malamo ndzeni ka tinghoma teto a swi fani. Okay, a ni hlamulekile. Okay, ni vutise ngopfu hi mhaka ku yini, ku na vanhu vo tala va nga vutisa ku ri why mavito ya tinsimu to tala ta Oscar Makamu mi kuma ku ti fana ta munhu un'wana, mara message a yi fani. So mi swi twini ku va ri swi ngo fana matsalelo, mara a swi fani leswi nga ndzeni. So ni sure ku vanhu va hlamulekile. Ni khensa ngopfu, music wa kahle, ha khensa ni. Na khensa.